Thazaang lakṭi ding Cathiang kan dihlak rel dingah Luke thawngṭha dal 24 caang 28 in a dongh tiang kan rel lai. An kalnak ding khua cu an hei phan deng i cu tikah Jesuh nih cun hmailei i a kal rih lai bantuk khin aa umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sinah tlung ve ko, zanlei a si cang i a muih zong a mui dengmang cang an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung. Anmah sinah cabuai ah khan a ṭhu i changreu kha a lak i thla a cam i changreu cu a beuh i a phawt hna. An mit kha a hung fim i aho a si kha an hun hngalh. Sihmanhsehlaw a lo ṭhan. Annih nih cun lampi i bia a kan ruah le Cathiang sullam a kan chim ah khan kan chungah meikang bang a si lo maw? Kha tiah pakhat le pakhat cu an ti. Hmakhatte ah an tho i Jerusalem ah an kir ṭhan. Zultu pahleikhat le a dang hna kha an rak i pum i Bawipa cu a tho taktak ko, Bawipa cu a tho taktak ko. Simon nih a hmuh tiah an rak i ceih len ko. Cun pahnih Paul hna nih khan lampi i thir a hung ummi le Bawipa cu changreu a hun cheu tik i an hngalhnak kong kha an chimh hna. Kan tlangtar Thlarau biaknak khual kan tlawngṭi hna lai. Thlarau biaknak khual kan tlawngṭi hna lai. Zeicahtiah Khrihfabu cu van kainak Baibal sianginn a si. Baptist Khrihfa theologian pakhat simi Spurgeon nih Hi bantuk vawlei Pathian biak thangṭhat pumhnak i ringawn le Cathiang in Pathian sining langhter i thangṭhat cu a taktak vanram i Pathian kan thangṭhat te hnga dingmi rehearsal kan tuah a si ti. Kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Lawmhnak biachimnak he keimah pumpak nun dawtkhatnak ah tette khaan ka duh. Cu dih in Pathian bia hrawmṭinak ah dawt hnihnak luh ka duh. Caan ka luan te ko lai. Ngaithiam te ko u. Atutan HBA Bible Conference ah Tipil Khrihfabu sining, zumhning tlaihtleng in zunglei kan hruaitu unau hna nih cawnpiaktu sawm in a sal le santlai lo minung pahnih nanmah khuakhannak in Bawipa nih thu a chuah i caan kan hman khawh caah a pakhatnak ah Pathian min kan thangṭhat. Hruaitu nan cungah kan i lawm i mi zapi zumtu mithiang vialte nan cung zongah kan i lawm. Cucu ka lunglawmhnak tawite pakhat chim ta ka duh. A pahnihnak ah hika hin lawmhnak va chim ka duh komi cu atutan cu kong kan cawnnak ah kan hman bikmi cauk hi A Short History of Baptist timi kan hnu lei ah a caan a kum ka thei ti lo. Dr. Rollin Van Bik le Dr. Reverend Cochran Lairam ah an phan i CCU ah ni hnih thum tawn biaruahnak le cawnpiaknak an kan ngeih. Cu lio ahcun Reverend Dr. Cochran nih cun A Short History of Baptist timi cauk cu Khrihfabu tuanbia chimtu na si caah sianginn ka pe lo, nangmah pumpak kan pek ti bak in a ka ṭhen i cute cu a ṭialtu cu Robert G. Tolbert a si. Cu cauk cu America ah academic lei in tawifiang tein a ṭial khomi cu laksawng pek siseh ti tiang in American Baptist Historical Society zong nih nihin ni tiang an tuah. Ka lungthin ah a ummi cu Laiholh tein kan chimmi le kan cawnmi si nain mah ahcun i zuam kho selaw ṭha tuk hnga mu ti tiang khi ka lungthin ah khin a chuak. Cucaah ka chim duhmi cu atutan HBA conference ah kan hmanmi cauk laksawng a kan thlentu Dr. Cochran cungah lawmhnak bia hi ka hin kan langhter i Dr. Reverend Rollin Van Bik cung zongah lawmhnak bia kan langhter. Nan riantuannak nan laksawng HBA ram nih a temtuar a cohlan ti te kha hika hin langhter ta kan duhmi a si. Kan i lawm taktak. Nihin ka lungthin ah a chuakmi pakhat cu kan hnulei deuh te ah khan Cawbuk i ummi kan pa pakhat nih kan Lairam siangbawi hnu bik Robert C. Johnson hmanthlak le a mawtaw mah ka ahcun Laiholh nih thei dih kho lo i a pianu zong muici thong khi si. Mate cu a tar i ka khuaruahhar i ka lak ve i ka sep i cuticun ka ka Facebook ah ka chiah ve. Nihin ah hin ka lungthin ah a cuang ngaimi cu ka hmu bal hna lo nain siangbawipa cu a si. Hi biakinn hi Dr. Robert G. Johnson nih a kan sakpiak tami rosung a si mu ti khi ka lungthin a chuak. Cun a kum ka thei ti lo. Hika Khrihfabu lutlai pastor ka pa Ngun Thang pa ma si ka u Reverend Ni Hu ma si ka thei lo. Mah hna chan lio ah crusade nan rak tuah i sawmmi cu ka pa Pu Hrang Nawl le Reverend Bawi Thang an si. Upa deuh nih nan thei ti dik mu ma khakha. Khika TV screen a hmai thutdan panga nak hrawng ah khin ka rak thu i ka rak kai ve i ka hawile cu lansung i Zathar Van Tin Lian le nanmah Khrihfabu i Sayaci Lungkung fapa Solun Mawng pa Saw khi an si. Ka pa Hrang Nawl nih cun a kan cawnpiak i minung sining le sualnak le khamnak kong a cawnpiak. Bawi Thang nih a kan cawnpiak i na nambal ka thei lo mu. Kan dawt bawi i khuaruahhar ver cu timi ka pa nih hika hin a thawh i a kan hruai chih ve i hika hruaitu hna he an sak i cu ni cun kan nun cu a vun zunh ciammam a vun zunh ciammam i khika hmun khi ka hrinthannak hmun ka pianthannak hmun ka ṭahnak hmun thlarau lei mitthli ka thlaknak hmun Siangbawi te rora biakinn pi HCBC Tipil Khrihfabu biakinn khi zawn te khi si. Cucu a cheukhat nih ka hrin ṭhan ni e a cu e a kha e a hau lo an ti nain ka nun tuanbia ah hika Khrihfabu nih historic tuanbia a cang i nan tuah i kei nih Khrih ka cohlannak biakinn si. Ka lawm taktak. Atutan ah HCBA nih Hi bantuk khuakhannak chungin nihnih chung santlai lo lungtekek nan kan auter i Bawipa nih thluachuah a pek tikah a ngaitu a khangtu lawng si loin lungtekep zong kan i hlauh ve dakaw. Nanmah nan i hlauhnak kha kannih kan i hlauhnak si ve. Nan thazaang kha kan thazaang si ve. Cucaah cun kan dihlak in thlarau thazaang hrimhthannak a um ko i cucu cu revival taktak tiah hmuh khawh lomi chunglei thil hi ka ah a lengmi te kha a si. Cucaah cun HBC Tipil Khrihfabu zong ah cucu ka lunglawmhnak chimta ka duh. Hika hmun hi Bawipa he kan i tawnnak hmun Bethel a si ve. Pathian cu a um hrimhrim. Cu a um hrimhrimmi cu mithmuh kuttawk in vawlei tuanbia ah Jesuh Khrih in minung ah aa cang hrimhrim i cu a cannak kong cu Baibal thawngṭha pali nih tette a khaan lawng si loin vawlei lei tuanbia ṭialtu anmah Israel Khrih miphun tuanbia ṭialtu Josifat nih cu lio tuanbia a cang hrimhrimmi a si ko phuahchawmmi tuanbia si lo ti kha cauk uk thum a ṭial i cucu Pathian zaangfahnak in CCU library zong ah khan a uk thum in um. A ṭha taktak. Cu nih cun Baibal nih a chimmi kha a hun thlauh dih ve i aw cu tluk in vel le dawtnak in a khatmi Pathian cu vawlei nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah pum ah pumsa ah a cang i cutin maw dawt thawinak in vailam ah a lu a hlo i thihnak nih a tei lo i thihnak hmanung bik minung nih ral kan ngeimi a kan tei piak i a thawh ṭhan. A nuam tuk hringhran. Fale nih an thangṭhat tikah. Nunnak hi a thin in a thing. Tarir an ti Mirang holh in. Kan arsik a sem dih. Cuti cun nunnak kha Pathian bia le hla nih ruh le thlik le thlarau pum le takpum aa tawnnak tiang kha hlan lakin a cheu dih i nun a khuai dih. Tangdor nun a chuahpi, ruamkainak le porhlawtnak nun vialte a thah dih. Paul nih Efesa cakuat chungah a chimmi cu Jesuh Khrih cu Khrihfabu lu a si i Khrihfabu cu Khrih pum a si. Kan zapi kan theih dihmi si. Cucu implication ah lak ka duhmi cu Jesuh Khrih cu ICBC Khrihfabu lu a si. Nannih a pum nan si. ICBA Khrihfa bu vialte pehtlaihnak lu cu Jesuh Khrih a si. Kannih cu a pum kan si. CACC ram GS cu Jesuh Khrih a si. A salle nih rian an ṭuan. Cucu Khrih le Khrihfabu pehtlaihnak kongah a tak implication timi cintung hmuh ah kan ruah khawh ding le kan hman ding khi kan thlarau lungput ah Ka duh bikmi ka saduhthah a si. Cucu porhlawtnak le riamkainak vialte a thah dih i tangdornak he minung le minung zumtu pakhat le pakhat minung sinak hmuhning tlamtling he i hmuh i i cohlannak hrampi minung co tinvo tiang a kan petu thil a si. Human right duh khun zi. Cucaah ahohmanh i nautat awk um ti lo. Ahohmanh zeirel lo awk um ti lo. Kan sining tein kan i cohlang i a puitingmi biakchawnnak in zalam tlang ah kan zatlang nun ah kan i chawn bia hna. Cucu biakinn chung Khrihfabu le biakinn leng Khrihfa nu nun aa pehnak a si. Cu nun cu nan hai cio ko lai dah tiah ka ruah. Cu nun cu kan duh bikmi kan hai ciomi a si. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei ah a ra i cu nun vawlei ah dir i kalpinak ding caah kum thum chung Baibal sianginn a tuah. Baibal sianginn mit in ka chim lai mu. Kum thum chung Baibal sianginn a tuah. Lamkaltu 12 kha kum thum chung dakaw Baibal sianginn an kai cu. Matete cu kan i cawn caah Baibal sianginn ah a tlawm bik kum thum kai timi hi a si ko lai tiah ka ruah. A ca cu ka rel lo mu ka ruah. Reference cu Bible, Jesuh Khrih le Bible kha si ko. I cu dih hnu ah a thawngṭha chimnak le a rianṭuannak in Khrihfabu a dirh i thihnak in a thawhṭhannak in a fehter. Cucaah Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak nih Khrihfabu a hrin. Cu a hrinmi chungah kannih zong kan i tel ve. Thihnak in a thawh i van a kai hnuah cu rian cu a dirhmi Khrihfabu nih cun a ṭuan i a tawinak in cu hna lakah lamkaltu 12 vialte cu kaltak chung ko hna u sih. A kong chim ka duh tami cu lamkaltu Paul kong kha a si. Paul hi mission rianṭuan ah vuili kheng te khual a tongmi si. A vui khatnak ah Galati peng an tlawng kha. Tawinak in mu kan Bible a hnu lei ah map um ko hi. U le nau hna Bible ca kan rel tikah hin map zong hin rel chih a hau mu. Cun chanrelnak tete an tuahmi hna hi rel chih hau mu. Nizan Khrihfabu tuanbia kan cawn ah khan na ka han ko um dih ko cu taktak lo ah. Zei ruang hngal lo in kan rak chiah sawh i si. Rel khawh si, theih khawh si, BC in a thawk cang. I a vui khatnak Galati peng a tawnnak cu nihin i Turkey ram khi a si i Muslim ram ah a cang cang. Paul khualtlawnnak le thawngṭha kan chim lengmangmi hi Islam biaknak ah aa cangmi Muslim ram ah a cang cang cu. Cute cu buhu tah hngalh theih tai ah mu. Sihmanhsehlaw cuka tiang ahcun Bawipa a hna ka cun thawngṭha chimnak caan hi a um te kho lo tiah kan chim kho lo. Zeicahtiah nian ni Netanyahu nih bia pakhat a chimmi cu Judeo Christianity timi chim. Judeo Christianity timi cu Judah biaknak chungah thlaici a tuh i a kheumi Khrihfa biaknak. Cucaah atu ah khan Jesuh Khrih a chuahkehnak Bethlehem khua khi Israel ram ah um lo. Jordan le Israel ramri lutmioh ne phun a simi ahohmanh nih an rei lo i an chiah chung rihmi hmailei ah Palestine ram ah kan tuah te hmanh maw tiah an ruahmi kha mah ah khan um. Nan theih ciomi si ko i bia a ngan tuk theng rua lo ti ka ruahmi cu Donald Trump nih UN ah nai bia chimmi cu vawlei cungah hremnak ing bikmi cu Khrihfa kan si. Mah a chimmi le Netanyahu nih a chimmi kha pehtlaihnak a ngei. Cucu kan nu hrin thluak, lai thluak tein tuak chih ah tuak chih khawhmi si. Pehtlaihnak ngei. Cucaah Judah Khrihfa phung aa semnak, Judah phung aa tlaihmi Israel miphun nih Jesuh Khrih a chuahkehnak khua kan zohkhenh khawh lo caah Khrihfa zong hremnak an tong. Rian nganpi ka ngei a ti kha Netanyahu nih. Chim duhmi cu vawlei lei naingan va si ko seh law a duh le a lak khawh. A lak lai i zalong tein vawleicung Khrihfabu vialte khualtlawn khawhnak phaya phu biaknak khualtlawnnak Khawrit in va kal khawhnak hmun le va zoh khawhnak hmun ah a tuah khomi si i cucu cu biaknak lei feeling in ka hei chim i vawlei lei politic tu cu keimah nih ka tuaktan khawhmi lengah a um lai. Ka hngalh lo tukmi ka va chim tuk khi keimah ka rian a si lem lo i saduhthahnak lungthin khi nan mitthlam ah cuang kho hnga maw ti khi ka ruat. Cuti cu a si. Cun a vui hnihnak Paul khual a tawn hlan ah a vui hnihnak le a vui khatnak karlak ah Jerusalem khua ah meeting an tuah. Cu meeting ah a buaimi cu zei ruangah dah si tiah cun nizan ah khan chim ka duh ngai nain caan nih pe lo. An chimmi cu Judah biaknak phung lengah khamhnak um lo tiah Judah Khrihfa pawl nih an ti i Jentail Khrihfa pawl kha Judah Khrihfa phung i member si i hawikomhnak in um nan duh ahcun Judah phung vialte nan zulh dih lai an ti hna. Maw cu pawl cu Baibal cawnnak ahcun Judaizer timi pawl khan si. Anmah miphun ah Judaization an tuah hna, Bamanization he aa khat. Cu pa thinphang hoi hnga ma thei hlah mu. Chim ka Bamanization. Kawlram chung i ummi paohpaoh cu Kawl miphun le Bodah Bata kan si dih lai ti he khin aa khat cu. Cucu Judah miphun nih Khrihfa an si bu ah an rak tuah ve cu. Thazaang theunak dernak hi kan tuaktan pah kha ho mu. Cawnnak le hngalhnak si tikah palai rumro bik Khrih ti lawng te khan cu si kho lo. Cucaah cun Jentail Khrihfa a rak cohlang lomi hna hi Khrihfa a si ko tungmi Judah mi dakaw an si cu. Cu ruangah Paul le Barnabas le Peter le Jeim nih Jerusalem tonpumhnak meeting cu an auh i biatak tein khua an khan i a phi an chuah. Cucu cu zeidah si? Nannih Judah mi hna, Judah nunphung cu Judah mi caah si ko ee. An awt hna. An theithiam ko lo mei? Judah nunphung cu Judah mi caah si ko an ti. Nain nanmah miphun si lomi Jentail mi kha an liang ah rit lengmang in khinh ti hna hlah u an ti. Lamkaltu cauk chungah um ko kha. Cun Pathian khamhnak, vankainak, thlarau pumnun thawhthannak cu nawlbia zulh thawng in a si lo. Pathian vel le zumhnak thawng in a si tiah pahnihnak biachahnak an tuah. Cucaah cun lamkaltu hna le Khrihfa pupa hna nih an rak aupimi thawngṭha hi vel le zumhnak thawngin thlarau pum nunnak thawhthannak khamnak kong thawngṭha rak si cang. A dang hlei an rak au lo. Cu Pathian vel cu zeihmanh nih a caw kho lo i a laka in pek a si fawn. Van le vawlei dihlak nih a cawk kho lo cu. Ka khan ku ram thang pa um kan dawt kan bochan. Ku ram thang pa a ngeihmi dihlak nih Pathian vel cawk kho lo. Cu tuk in dakaw Bawipa nih a kan dawt. Cu tuk in dakaw Bawipa nih a kan dawt. Na thlarau pum nunnak thawhṭhannak caah a vel thawng in a tuah i cu thlarau pum nunnak zungzal nunnak co dingah Khrih nih a tuan i cu a tuanmi cu takaw Dr. Martin Luther King hmuhnak in cun zumhnak a timi hi si. Cucaah faith is a gift of God. Zumhnak cu Pathian laksawng a si. Velngeihnak cu zeihmanh nih a caw kho lo nain a laka in pek si. Cucu minung lei nih duhthimnak he respond kan tuah ve i zumh bochannak he kan va lak tikah cun zungzal nunnak kan co timi nun chung i Thiang Thlarau hngalhternak he a vun luh tikah cun hika i ngaihchia maw lawmhnak maw ka rak ṭahpi i Bawipa ka cohlannak mi nun cu a nuam taktak khi ka kaa nih phuang thiam lo. Mah nun cu ka ngai ṭhan zungzal. Ka ngai ṭhan zungzal. A nuam taktak, a nuam taktak khi si. Ka ngai ṭhan ko. Sihmanhsehlaw vawlei ah ka nun ri tikah, vawlei cung i thah ṭhan si ti tikah, vawlei i a cangmi vawlei cung phung kha kan tawn cuahmah. Kanmah tein kan tei kho lo. Thiang Thlarau umpinak lawng in tei khawh a si. Cu Thiang Thlarau cu pum a si tiah nizan zong ah kan chim. Cu ti cun a pathumnak ah nannih Jentail mi zong ee ti. Nu le pa sualnak tuah lengmang ti hlah u an ti hna. Cun Hngawng in a thi thawlmi sa lawng ei law sathi ei hlah u an ti hna. Tu nih a langhtermi zeidah si? Nunphung kha si ko. A zei te paoh i nun deuh i Judah mi bantuk i nunphung i rek nawn te nun kha Jentail mi nih an ngeih lo tikah nautatnak lungthin chuak kho cu minung hi kan len lam ah mu. Judah mi khi an nunphung le an nawlbia khi mah thong in khamnak si lo kan ti bu ah kan ruah chih a haumi cu an lungput le an nunphung tu cu an lenram tu cu sang deuh ko. Ah sang deuh ko. Macate cu kan nganh lo hau. Jentail mi cu Pathian vel le khamnak thong in khamnak nan co nawlbia thong in si lo ti ko bu ah an nunphung ah phung le phai ning le cang an rak ngaih lo tikah zohchuk deuh an tawn caah anmah khamnak caah nu le pa sual lengmang sual lengmang ti hlah u. Thisen ei ti hlah u. Ningcang deuh in nung u. Gentile Judah mi zong nih an in cawisan ve hna lai, an in upat deuh hna lai tinak khi dakaw si cu. Cun an nunphung kong ah Judah nunphung anmah ca si ko a ti tikah Hihi hi ramselnak upadi pakhat ca zong ah tha rua ti ka ruah keimah cu. Luan lai hi mu. Ka luan ta lai. Ngai thiam ko. Hihi hi ramselnak upadi ca zong ah tha. Halkha area ahcun Halkha nunphung cu Halkha ning te khan um ding si ko ti tinak si. Falam area ahcun Falam nunphung cu Falam phung tein um ko seh. Tidim zong ah siseh, Mindat zong ah siseh, cu dakaw kan phone lai federal cu lai pi thong su cu chuak lai cu. Bible lungput ah a lang cu. Thlarau lei mit lawnglawng kan zoh thuh ding si lo. Vawlei mit in pei kha piahtana buainak kha an a phi an chuah ko cu. Cucu atu lio kan zatlang nun ah hin nan mitthlam in va suai u law a hmaan ko lo maw? Lamhla deuh mi unau hna Lungput zong kha makhat ko si ei. Puh lo la puh lo khi kan puh hna caah si. A hrampi an lungput makha si. Keimah nih ka thanh piak hna. An ka fial lo. Thlarau Thlarau nih a thanter. Mah tiang cun kan puitlin a hau. Cucu vawlei thil tlawmte ka chim ta. Cuticun Paul cu vui hnihnak khualtlawnnak a peh, vui thumnak khualtlawnnak a peh i a vui linak khual a tlawn ah cun zeitin dah si? Jerusalem ah aa din cang, Antioch ah aa din ti lo. Cu ahcun tunai kan chimmi Judaizer pawl nih khan tlaih i thawngthlak i hloh an tim ko cu. Judah mi nan si dih lai, Judah biaknak nunphung nan zulh dih lai tiah a timi saya pawl nih khan tlaih i a lu hloh thawngthlak an timh. Cu lio ahcun cu lio ahcun Rom ralkap nih amah nun himnak caah an tlaih i Mark Anthony ralhau zeitaih an timi khi ma khin an chiah. Cucaah cun cucu khuaruah awk ngaingai si. Hramhram uknak a hmangmi Rom ralkap nih dakaw Paul cu an tlaih i Judah biaknak lei upa hna nih that sual hna lai tiah a nun hin bawmnak caah Mark Anthony ralhau Jerusalem ah him tein Cucaah cun khua khuacho hi fak pin ruah zong a haunak um zan ahcun tuanbia cawnnak hi kan lak hau. Tamaing tin khan sa timi hi kan hman a pah a hau. Cu dih hnu ah Jerusalem ah kum thum um hnu ah Caesarea thong ah an thlir i kum hnih a um. Cu dih hnu ah Paul cu kha lio ah Rom miphun sinak hmatpungtin a ngeih caah cu lio Rom upadi nih Rom miphun sinak hmatpungtin a ngeimi paoh cu Rom miphun paoh cu tazacuai khawh si lo, thah khawh si lo. Cu tiang cun Rom miphun nih an miphun an rak ṭanh cu ve ah. I cu tikah Paul cu Rom miphun sinak kha a ngeih caah a zu khaan dingah a vui linak khualtlawnnak khan in Rom khua ah tilawng in a kal. I tuanbia saya le evangelist lei catialtu hna nih an timi cu Rom ralbawi sinah a zu khaan in a kal si ko nain khatlei kam ah cun mission khualtlawnnak ṭhiamṭhiam si an ti. Zeicahtiah khual a tlawnpa Maltha tikulh an phanh hoi hna kha cu rili cungah thlichia le tilet nih a thuat ciammam hna i an tilawng kha mah tikulh ahcun a va suh i a va dir i cuka cun an tang. Cu tikah cucu tikulh cu nawn cek lawng te si i raifan zawt a tam taktak. Rul a tam fawn. Cu tikah Paul cu rul nih a cuk i a ban ah tikulh minung hna nih cun khih misual pa thongtla pa a sual ruangah Pathian nih dantat i rul nih a cuk cang khi an ti khah nan rel ko lo mei? An rel lengmang mi si cu. Thazaang lak thannak caah ka chim. Cu tikah rul cu aa thing aa thing i vawlei ah phawk a tla i amah rul thi. Cu lei kap ah cun tikulh minung hna nih cun ai hi pa hi Pathian minung si ko lai an ti. Cu tikah tikulh minung hna cu a sinah an ra i cuticun Paul cu an kulh i cu lio caan ah cun caan ṭha a lak i thawhṭhannak Khrih khamnak cu a chimh hna. An tikulh dihlak in Khrihfa ah an lut. Cun taci an timi tikulh khuabawipa zong Khrihfa ah a lut. Cucaah a vui linak Paul khualtlawnnak hi a zu khaan ah a kalmi si nain thawngṭha a chim ṭhiamṭhiam caah mission rianṭuannak khualtlawn ṭhiamṭhiam a si. Rom khua a phan. Rom khua ah inn hlan in a um. Cu lio ah Paul cu a kut thirhri khih a si. A ke hrengkhenh hrengkhenh si lo thirhri khih ṭhiamṭhiam a si. Cu ti te cun dakaw an kalpi cu. Ho din na cawng? Rom ralkap nih an cawng. I Rom khua ah inn ah thawngṭha a chimh hna. Hmasa ah Judah mi a chimh hna. A hnu ah Jentail mi a chimh hna. I cu ah zing le zan inn ah thawngṭha a chimmi hna cu an rak ngaih tikah Paul inn hlanmi cu biakinn ah a cang. Cun Paul inn hlanmi kha Baibal sianginn ah a cang. Thawhṭhannak kong thawngṭha chimh hna caah Baibal sianginn ah a cang cu. I cu cu zing le zan Paul a cawngtu Rom ralkap nih an theih lengmang tikah an piangthar, an hring ṭhan. Cucu nan tiang cu nan theih lai dah. An hrin ṭhan i Paul zong cu a tawinak in Rom siangpahrang nih Rom miphun sinak a ngeih caah a luatter. A luat. Paul hi a luat cu. A luat dih hnu ah thawngṭha chim ah a kal ṭhan i Neapolis khua a phanh ah Judaizer pawl nih an tlaih ṭhan i Rom khua an kirpi i cuticun thong ah an thlak ṭhan. I Nero nih AD 66 pasarih pariat Khrihfabu a hrem hna lioah Peter he martar in hremnak in an thi ti. Cu a thihnak kong cu lamkaltu cauk ah a kir ti lo. Baibal ca kha rel men si. Lamkal cauk a donghnak ah um ti lo. A tialtu cu Luk a si fawn i Luk cu Paul phungchimmi a lettu ka let a si, cakapian si. A theih komi zeicahdah a tial hnga lo ti kha biahalnak um. Cun Honzalat nih Khrihfabu tuanbia a tialnak ahcun lamkaltu hna nih khamhnak thawngṭha rian an ṭuanmi hi peh ding a taang rih timi thei kho hna seh careltu hna nih ti duhnak ah Paul le Peter martar in an thihnak kong Luke nih lamkaltu cu a donghnak ah a ṭial lo hramhramnak hi a si ee ti si. Cu rian a peh ding cu Khrihfabu kan si. Lamkaltu hna rian a peh ding cu kanmah kan si, nanmah nan si. Kanmah kan dihlak kan si. Kanmah le kan zawn le kan si khawh tawk cio in kan peh ding si ko. Tawinak in mu. I lungkheng Rom ralkap hna cu Rom cozah pennak tang cu ummi an si an rak kau tuk tikah cu ralkap hna cu ni khat cu Rom siangpahrang le cozah nih England ram ah an thlir hna. I cu England ram caan cu cu England ram A phanmi lungthleng Rom ralkap hna hmualka khan Mirang miphun nih Khrih khamhnak thawngṭha hmasa bik an theih. I AD 500 hrawnghrang ah Roman Catholic Pope Gregory nih khan mission Khrihfa phungki Augustine le a hawile minung 40 kha Canterbury ah a kuat hna i cu caan thawk cun lamkaltu hna chan i Paul thawngṭha chimnak in lungthleng Rom ralkap hmualka in thawngṭha a thei i Khrihfa a simi Mirang miphun nih Roman Catholic Khrihfabu ah an cang. Cu dih hnu ah Khrihfabu remṭhannak chan ah Roman Catholic Khrihfabu in an chuak i anmah ram le miphun nih hruaimi Anglican Khrihfabu Church of England a chuak. Cu nih cun England ram ummi Khrihfabu vialte cu Church of England ah nan um dih lai tiah an ti hna i nizan ah kan chim cang bang kanmah tipil Khrihfabu lei kap in minung ting hnih England siangpahrang le Church of England James tangah an thi. hremnak in aa thawkmi Khrihfabu kan si ve kan tinak kha kha si. An thi. Cucaah biaknak ralzam in Netherlands Amsterdam ah an zaam i phu thum in phu thum lakah phu hnihnak kha kanmah tipil Khrihfabu kan i thawknak a si. An zaam ah khan tipil Khrihfabu an si lo. Congregational Khrihfabu an si. Salman sinan cawnnak phun in kan kal mu. Congregational Khrihfabu an si. Congregational timi cu Khrihfabu hruainak hi zapi zumtu dihlak hnatlaknak in hruaimi Khrihfabu tinak a si. Democracy an si maka. Congregational an si. I cu chung cun Bible ca hlathlainak kha Neo Biblicism timi Bible a thar in rel ṭhannak kha an tuah an chuak i an hmuhmi cu zumtu tipil innak lawng a hmaan, ngakchia tipil innak a hmaan lo. An ti i zumtu tipil innak kha John Smith nih khan a hawile kha a pek hna i cuticun zumtu tipil innak ah hram a bunhmi Khrihfabu an thawk. Sihmanhsehlaw ti ah an i hnim lo. Lu cung ti theh in an tuah. Cucaah lungawtawmnak an ngei. Unau hna mu, kanmah kan kong si. An lungawtawm, amah hrim kha lungawtawm. Zeicah? Amah le amah tipil aa pek hmasami kha an lungawtawm. Jesuh nih cun Baibal ah va kal u law khuazakip ah ka thawngtha bia va chim u. A zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi. Asinain amah le amah aa pe. A hnu ah a dang hoi ve. Thomas Helvi te hna, John Mautan te hna kha a pek ve hna. Mah ah ruangah khan an i al i Thomas Helvi nih cun Reverend kan ngei rih lo i cucaah nangmah le nangmah naa pek i na kan pek ve mi hi a hmaan ko ve a ti len ah amah John Smith kha a lung awtawm cu. Cucaah cun an pawngkam ummi Simon Meno nih a tuahmi Ena Baptist Mennonite Khrihfabu ah John Smith le a hnuzul khenkhat an lut. Thomas Helby le John Mautan le a hawi khenkhat England ah an kir i England vawlei ah England tipil Khrihfabu an dirh. Thongkhat zaruk kum 11 kum 12 karlak ah zumtu tipil innak timi an tuah kha thongkhat zaruk kum kua a si. England ram an kir kha 11 12 a si. Mah ah khan nizan zong ah hika han upa cheukhat he kan i al nawn i tipil Khrihfabu kan i thawknak B W A Baptist World Alliance nih cun thongkhat zok kum kua in an lak i Jubilee an tuah hi nitlak lei ram ah. Cucu John Smith nih tipil innak khan an chim. Sihmanhsehlaw John Smith cu Mennonite Khrihfabu ah a lut i Bawipa zanriah an hman mat lai ah a thi. A thi. Nung selaw tipil Khrihfabu si lai lo cu. Piang ko mi cu. Khatte kha ruah awk ummi cu si. Mennonite Khrihfabu si lai. John Smith hin nung selaw. Nain BWA nih cun an tuah ve ko. Ca cun den ngan thong mang he khan BW tuah mi hi mirang an si ko nain kei cu ka pawm lo ka ti ko fiannak. Ka pawm lo ka ti. Mirang an si ko an thei ko lai nain ka theih lo mi thil um dah ti lo ahcun ka pawm lo ee ka ti. I Thomas Helby le John Mautan nih England vawlei ah England tipil Khrihfabu cu thongkhat zaruk kum 11 kum 12 ah an dir i cucu biaknak zalawnnak tu ah America ah an pem i America in a tawinak in thongkhat zaruk kum 13 July thla ni 17 ah Kawlram a hnu kum 80 le kum ruk le li a rauh thongkhat zakua 80 le kum riat Martha ni 15 ni ah hika Hakha hi Tipil Khrihfabu mission a phan. Laimi le Hakha unau vialte area in ka chim mu. Tipil Khrihfabu rianṭuannak in mission i Khrihfa kan si cu kan van a ṭha tuk. Mah ca zawn te tu cu ka cu distinctiveness hman ah khin hman ka duh deuh. Principal kha ka uar deuh mu kei cu mah le dirhmun cio. Distinctiveness kan hman lai tiah cun ca zawn te cu si. Zeicahtiah tipil Khrihfabu cu democracy ruahnak cungah dirhmi kan si i mu cucaah cun kan i hruainak le kan len ram ah kan ngei cia dih cang i zumhnak thawngin kan caah democracy phung hi phung har si lo kan nunphung kan thaithawh kan zanriah si cucu Halkha miphun le a pawngkam vialte kan vanthatnak si UNO ah utanh kha UNO secretary tuan bal Kawlram mi si democracy kong ah bia a chimmi online ah an tar lengmang ko ko nan rel lai a chimmi cu zei dah si democracy phung cu a tha tuk i a hmangtu minung hna an fim an puitin ve lo ahcun ṭihnung an fim an puitin ahcun vawleicung phung ah phung ṭha bik si ti cu phung nih dakaw kan phanh a cohlan zia kan thiam maw a hman kan thiam maw a kan zuamcawhtu thil si hi nihin ni ah cu thil kan duh ruang i kan cawlcanghnak vialte zong ah khan cu phung he kan cawlcangh ding si mah tiang lawng ka chim ko lai mu ku le ka nau le cu phung he kan cawlcangh ding si cu phung he kan cawlcangh tung lo ahcun kawl kan su kho bal lai lo Pathian khuakhannak cohlan awk a tlakmi hngah kan hau rih men lai. Cucaah lungfim u, tha pe u, cu nunphung cu nan nunphung le nan lungput le nan ziaza le nan zatlang kan zatlang hmang ah hman ding dakaw a si cu ti khi chim ka duhmi si. A donghnak lei ah kan kal lai. Caan sau cang ni 45 ka chim cang i mu. A donghnak lei ah kan kal lai. Cu phung a kan petu vawlei lei luatnak phung lawng si loin a biapi bikmi thlarau pum thihnak thawhṭhannak nun thawngṭha taktak a kan pemi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thih caan tlawmpal ah khan Khrihfa upa Kaliophat le a hawipa cu Jerusalem in Emau lei ah zanlei sang ah Hakha in Lawklung hrawng ah khual an tlawng i nizan ti ni i thihnak in a tho ṭhanmi pa Bawi Jesuh Khrih kong kha an i ceih cuahmah. Biaknak khual an tawn si. Thlarau khual an tawn si. An tlawng ciahmah i mah lio ah cun mipa pakhat cu an sinah a kong koih pah hna hna lai ka ti tiin bia ka kawi le zei kong he nan cei zei bantuk minung he na si i mah tluk thong linsa Jerusalem ah nizan ah cangmi thihnak in a tho ṭhan tiang in a cangmi na theih lo cu an ti cu. Cuticun an vun ruah hna i profet Isaiah sang i Bawi Jesuh Khrih kong chim chungmi vialte a chimh hna i Emau khua an phan. Emau khua an phan i zanlei ni nem ni tlang pupi tlang hrawng ah khin aa tenh pah cang. Mitthlam ah cuanter u. Pupi tlang hrawng Hriphi lei Cawngthia lei ah khan liam aa tim ah khin Ka kawi, kan kawi. Khua zong a tlai, ni zong a tla, zanlei ni nem si cang. Kan sin ah riak ve ko, tiah an sawm. Kan sin ah riak ve ko tiah an sawm. An sin ah cun e a ti a riak. Zanriah an tuah. Jesuh Khrih pum muicuang a simi changreu cu a vun beuh tikah cun Thlarau nih put tiah mitfimnak a vun pek hna i Jesuh Khrih a si kha an hngalh. Hallelujah. Jesuh Khrih a si kha an hngalh. Zeitluk in dik an nuammi keimah ka hrin ṭhan ve lio i nuamnak kaa nih phuan khawh lomi kha an ngei lai tiah ka zumh. Khrihfa upa pahnih hna hi. Cuti cun an i nuam tuk i Jerusalem ah an kir. Kan relmi kha Jesuh Khrih cu a tho ṭhan taktak ko. Jesus is alive. Jesuh Khrih cu a nung taktak ko. A tho ṭhan taktak ko. Timi kha a tangmi pawl he an i ceih. An hngalh. Hngalh. No, an hngalh. Jerusalem ah nuam tein an kir ṭhan. Kan pu Lian Uk, Siaci Lian Uk nih Mirang in an ṭialmi Jerusalem thu Iran Jaza timi mission tuanbia pakhat te Laiholh in an lehter i CACC ah atu um ko. Mah biafang cu i cawn ve in Jerusalem thu Hakha ti khawh kan si ve. Jerusalem thu Hakha ti khawh si. Cu thihnak in thawhṭhannak thawngṭha a sunglawi tukmi hi vawlei pumluatnak le thlarau pumluatnak tiang a kan petu thawngṭha. Hika hmun ah Johnson a hnu bik siangbawi te hna hmang in biakinn hi tuk dawhmi chan ciam lo hmanh sakpiak i hika i a dir khawh cu zeihmanh nih a man a tuaktan kho lo i siangbawi te lulu nih Hakha a hngah an inn thlang te ah Hakha lawng a hngak lo Lairam Laimi dihlak a hngak ti tiang in ruah i cuti cun cu hna nih an phawlmi an kan phawlmi thawhṭhannak nun thawngṭha vanram ah Jesuh Khrih vui hnih a rat hnu zungzal nunnak ram kan lenh tikah thihnak in kan tho ṭhan cio lai i Khrih bantukin a tho ṭhan rih lo thi rih lomi hngalh lo caan karlak ah vikvak tiah thlarau pum in kan i thleng lai i cu nun a nuammi atu lio thawngṭha a kan chimmi thawngin kan nun ah a vun kah i nuamhnak kaa nih phuan khawh lomi nun ngeihnak thawngṭha. Cucu tu nai kan chimmi vialte thlarau lei biaknak khual kan tlawnnak a si. I cucu hi ka cawn Hakha Baptist Khrihfabu biakinn zong a dir i a phanh tikah hika zong hi van kainak thlarau lei Baibal sianginn a si. Cucaah Emau khua Khrihfa upa khualtlawng hna bantukin Jesuh Khrih sawm in hi vawlei hin hi biakinn hin zungzal a hmunmi vanram tiang khualtlawng ṭi hna u sih. Cu kan khualtlawnṭinak vanram nun, vancung pennak nun nuncan ziaza, thlarau laksawng le theipar kha si cu. Thlarau le laksawng le theipar kha hi vawlei ah hmang u sih. Nizan ah ka chim lomi ka chim ta lai. Tipil Khrihfabu cu fimcawnnak thazaang a pemi kan si. Cu thlarau Khrih thawhṭhannak nun nih a chuahpimi chungah khan Saing timi vawlei lei fimnak zong kha a nun ah a vun kah i cu a kahmi nun cu vawlei ah hman caah hika ah sianginn an kan tuahpiak. Hika ah siizung an kan tuahpiak. An ta si kho ti lo. Ngaihchia ngai si. Atu kan ram ti hin um fawn. Sianginn hmanh kan kai kho ti lo. A kaimi zong kan lung a tlai tel. Kan fale hmailei kong kan ruah ah zing le zan moral depression kan tong. Sa thong pa tong ka theih ko, keimah ka tong. Kanmah cio nan si dih. Cu lio te ah sayamah tete nih Mirang cacawnnak a tuah. Thazaang pek a phut ning hi Baptist cu fimcawnnak usa kan pe cu. Zeitluk in ram a rawh zongah fimcawnnak hi cu kan on a hau. Cu ve bantukin ka nanmah Khrihfabu member thiamthiam Sama Tuan Vang nih Theology sianginn cawnnak te a tuah. Cu te cu kan nunnak si. Tette khan ta rih lai. Bible sianginn ka kai ah kaa harh tukmi cu zeidang si lo, Mirang holh ka thiam lo, drama ka thiam lo hi. Tete sin ah han ka ningzah hin ruahnak ka hal tawn. Bible siang ka kai i library ka zoh i cauk cu tho. Ka ngar. A khong sin ka zoh i ka let kho ti lo. Cauk khong sin ka ngar. Ca an kan chim i Old Testament theology, Old Testament introduction. Sama in me se pha nih kan chim. Dr. Ewa nih tu BD ka kai lio i ka te sit ka rai tu entry introduction a kan chim. Paper an ka pek i paih khat cu chim lo tang khat dakaw ka leh khawh lo cu harnak ka tawn ning hi ka kiar lai ti ka timmi ka ningzak hi ka i ka rak hrin than lio i thlarau te kha a nung a caw mah ni khan mah ni khan bia na kiar lai ka ti ca le ka ka ciah kho ti lo a sullam ka thei ti lo Tuahnak kaa thei lo blank paper ka cawk lai ti ahcun man tam tuk cang. Ka pa nih ka kua kho ti lo. Kei hi mah tein kaimi ka si innchungkhar kha. Khrihfabu nih thlahmi ka si lo. Innsing ze ah lung calung calung kan ti ko lo mi kha cautin pung kha mah khate le cauhkhe dan kha ka vak cawk. I ca kan cawnmi cu a sullam theih loin a hring pasang in baihat in ka chiah. Cami puai cu kan phih i a sullam theih loin baihat cun ka chiah i awng hmat ka hmu ve. Zinglei suimilam 4 tiang hi meitang ah ca ka chiah ti cu. Enamai sepha nih cun hi tuk ca a zuammi ho dah si hnga tiah a ka ti. A rak ka ngiat ziar i a donghnak ah a inn ah a ka auh. Ka thi vialte tum dih. A tanglei an ta 40 phan hi ka tu lo hi. A ṭapa cu Phun Awng Ching nau pa mu. Dr. In mi sepha i a ta le cu Kawlram minthang lawng te an si khi. Cutluk an minthan nain an rum an ngei an fim nain an i tangdor ning le an fim ning le mi vialte an kan dawt ding dih ning hi ka chim kho lo. An inn ah an ka umter rih, an ka cawngh rih, siizung an ka piah i ka thi ma ti ka tek lomi kha a tapa ka ruah har. Uisa ei seh ti. Uisa cu ka hawile ka rian pawl nih tan nai le Ewi nih an va cawk i an thah i a thi an ka dinter hi kai seh tiah uisa cu an ka chuanpiak i ka ei. Halkha kan pupa chan ah cu uisa nei lo kho. Bawipa nih thua chuah cun cu zong cu damnak si ko rua. Cute cun sianginn ka peh ṭhan i an sin te cun ka um i a sawng ah an ka chiah ṭhan. Te cun hika kan rak phan ṭhan i atu nan hmaika ah kan dir khawhnak a si i Baibal sianginn kai cacawn te hna hi a har lo Mirang cathiam biapi. William a thiamnak, Sang Lian Thang a thiamnak, Cung Bik a thiamnak khi Mirang caan thiam ca si ko cu. An akhiu cu keimah hmanh thla deuh lai. Kawlram Thang pa luan mam cu. Akhiu cu keimah hmanh thla deuh lai. Mirang ca pei thiam tuk cu. Cucaah Baptist Khrihfabu cu cawnnak thazaang pemi kan si caah theithiam tein thazaang pe hi a caan lio ah han i zuam hau. HCBA zong nih HCBC hi ka ah hall saknak caah inn hmunhma pek nan si i rang deuh in kan sak piak u. Ramleng ummi HCBC member pawl zong rak thei u. Cun hman awk tlak in a phunphun in chuak selaw Baptist High School zong tuah kho usih. Baptist College zong tuah kho usih. ti tiang khi kan mission le kan Khrihfabu sinak zongah aa tel i kan fanau le pawl an rianṭuannak zong khi hmelchunhnak an si. Hmelchunhnak nan si khah, hmelchunhnak nan si khah. Cuticun kan biaknak khualtlawnnak ram ah hika HBC hin vanram tiang Bawi Jesuh Khrih sawm in Emau khua i a kalmi Cleopas le hawipa bang kan biaknak khua hi AD kum thong hnih le kum 25 in hmailei kum za tiang tlawngṭi rih hna usih tiah kan sawm hna.